Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup dengan-Mu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalam-Mu aku bahagia ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Jadi insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pada pagi yang mulia ni, marilah sama-sama kita meneruskan bacaan Al-Quran pada surah At-Taubah juzuk yang ke-10 ayat 55 muka surat 196 insya-Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم، إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون، ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون. لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون. ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم. يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم
كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن يعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها يحسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup dengan-Mu untuk hidupku. Siang dan malamku, suka dan dukaku, dengan kalam-Mu aku bahagia ya Allah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah,
kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memujimu meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memujimu meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idza radita, wa lakal hamdu ba'da ridha, wa usalli wa usallim ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair, amma ba'd. Sahabat-sahabat Mihrabul Quran, tuan-puan yang budiman, mari sama-sama kita memulakan pertemuan Mihrabul Quran kita pada pagi Jumaat yang penuh barakah ini dengan sama-sama kita mengalunkan dan menghayati Ummul Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, pada pagi Jumaat ini kita dapat bersama-sama menyambung Mihrabul Quran. Mudah-mudahan Allah mengizinkan merestui untuk program Mihrabul Quran ini untuk kita dapat jayakan dalam tempoh yang panjang dan sama-sama kita boleh istiqamah insya-Allah. Jadi sahabat-sahabat sekalian, apa khabar? Puan Siti Kamaria, Puan Kupisah, Puan Yuyu Izara, Puan Nur Ashikin, Puan Mazlimah Abdul Rahman, apa khabar?
Puan Roslinda Abdul Kadir, apa khabar? Puan Khamsia Abdul Majid, Puan Zahari Jusoh, Puan Bibiana Hussein, Puan Khatijah Sakaria, apa khabar? Terima kasih kerana bantu share ya dan tag yang lain. Puan Faiza, Puan Fiza Fiz, Puan Sal Syahmi, Puan Julis Abdul Rahman ya, dan semua yang bersama-sama dengan kita pada pagi ini, mudah-mudahan ceria insya-Allah ya, penuh dengan keberkahan. Sahabat-sahabat sekalian ya, mari sama-sama seperti mana biasa, jika pada hari Jumaat insya-Allah kita akan berselawat kepada junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita berdoa kepada Allah Azza wa Jalla, mudah-mudahan dengan wasilah selawat kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Allah sudi mengampunkan dosa-dosa kita, memperbaiki segala kelemahan kita, memberi kekuatan kepada diri kita untuk melakukan perubahan yang lebih baik dalam hidup, sehingga nanti insya-Allah kita bertemu dengan husnul khatimah. Ya, sama-sama kita berselawat ke atas junjungan Nabi yang terpilih, ya, ala Nabiyil Mukhtar, kepada Nabi yang kita cintai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم صل على سيدنا محمد أفضل ما صليت على أحد من خلقك وأجزه عنا خير ما جزيت نبيا عن أمته. اللهم زكنا اللهم زكنا اللهم زكنا بالصلاة عليه. Ya Allah, bersihkanlah kami ya Allah, sucikanlah kami ya Allah dengan selawat kami ke atas junjungan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wahsyurna fi zumratih wa awradna hawdah birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi. اللهم صل على محمد النور الهدى والقائد المصطفى والرائد الذي لا يكذب أهله ومعلم الناس الخير والداعي إلى الخير والرشد نبي الرحمة وإمام الأمة ورسول الهدى الذي لا نبي بعده. اللهم صل وسلم عليه كما بلغ رسالتك ونصح لعبادك وتلا آياتك وأقام حدودك ووفى بعهدك وأنفذ حكمك وأمر بطاعتك ونهى عن معصيتك ووالى وليك الذي تحب أن تواليه. اللهم أبلغه منا السلام كلما ذكر السلام والسلام على النبي الحبيب الرحيم الكريم ورحمة الله وبركاته. Amin amin ya rabbal alamin. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, pada pagi ini kita akan membuka muka surat 518 di bawah tajuk Desain Kematian. Sahabat-sahabat, kita akan merujuk kepada surah Qaf, muka surat 519 ya, muka surat 519 surah Qaf, ayat yang ke-12 sehingga ayat yang ke-19. Ayat yang ke-16 hingga ayat yang ke-19. Untuk pengetahuan sahabat-sahabat sekalian, kami di Madinatul Hufaz, community Madinatul Hufaz. Bila Ustazah sebut community Madinatul Hufaz, maknanya melibatkan rakyat Malaysia, bukan saja pelajar-pelajar tahfiz.
Ya, community Madinatul Huffaz telah kami buka kepada seluruh rakyat Malaysia. Kita ada satu program gergasi, ya, program perdana sahabat-sahabat sekalian, iaitu program MMQ. Apa dia MMQ? MMQ adalah program Malaysia Menghafaz Quran. Malaysia Menghafaz Quran. Di bawah program MMQ ini ada daurah tahfiz Al-Quran, ya, di mana alhamdulillah angkatan yang pertama ataupun batch yang pertama kita sudah ada 500 orang. So kita tutup dulu untuk angkatan pertama. Sahabat-sahabat yang tak sempat mendaftar angkatan pertama kena tunggu batch yang kedua. Ya, apa yang nak Ustazah sampaikan ialah kita ada program yang padat untuk daurah hafazan Quran kepada masyarakat Malaysia, di mana surah pertama yang kita mulakan adalah surah Qaf. Surah pertama adalah surah Qaf, sebab kita akan memulakan dengan surah Qaf dan dibawa langsung sehinggalah juzuk 27, 28, 29 dan 30. Kita tengok surah Qaf, sahabat-sahabat, berada pada juzuk yang ke-26. Ya, jadi kami semua mulakan dengan surah Qaf. Jadi sahabat-sahabat kita yang pada batch yang pertama, ya, daurah hafazan Quran, ada 50 kumpulan, mereka diberikan kepada naqib dan naqibah di kalangan para hafaz, ya, mereka telah pun mulai sekarang, ya, menghafaz Quran. Perjuangan menghafaz Quran dengan pelibatan seluruh penduduk Malaysia. Kalau tengok pada pendaftaran, ya, latar belakang, masya-Allah, yang muda, yang tua, ya, profesional, peguam, doktor pakar, peniaga, suri rumah tangga, semuanya alhamdulillah penglibatan yang cukup menyeluruh, ya, daripada rakyat Malaysia mewakili pelbagai latar belakang telah pun memulakan menghafaz surah Qaf. Baik, hari ini Ustazah memetik, ya, menyunting ataupun mengambil ayat yang ke-22 hingga ayat yang ke-16 hingga ayat yang ke-19 untuk kita tadabbur bersama-sama insya-Allah pada pagi ini. Jadi sama-sama menghayati bacaan Al-Quran ayat yang ke-16 hingga ayat yang kita berhenti sampai ayat yang ke-19, ya, 16 hingga 19. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ إِذْ يَتَلَقَّى الْمُتَلَقِّيَانِ عَنِ الْيَمِينِ وَعَنِ الشِّمَالِ قَعِيدٌ ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد صدق الله العظيم. Dan sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dan mengetahui apa yang dibisikkan oleh hatinya, dan kami lebih dekat kepadanya daripada urat lehernya. Ingatlah ketika dua malaikat mencatat perbuatannya, yang satu duduk di sebelah kanan dan yang satu lagi duduk di sebelah kiri. Tidak ada suatu kata pun yang diucapkannya, melainkan ada di sisinya malaikat pengawas yang sentiasa sedia mencatatnya. Dan datanglah sakaratul maut dengan sebenar-benarnya. Itulah dahulu yang kamu cuba hindari. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, ya, sahabat-sahabat sekalian, kita telah pun, ya, mendengar dan melihat kepada makna, ya, ayat 16 hingga ayat 19 yang telah kita baca tadi. Kita lihat pada ayat yang ke-19, tuan-puan sekalian, bagaimana Allah menegaskan, berfirman kepada kita semua
waja'at sakratul mauti bil haqq. Sesungguhnya yang dinamakan sebagai sakratul maut itu adalah sesuatu yang benar-benar dengan pastinya akan mendatangi kita. Ia telah mendatangi sebahagian daripada kita. Ya, sebahagian daripada kita yang telah pun meninggal dunia. Mereka telah melalui hakikat yang sebenar-benarnya. Ia telah menikmati, telah merasai yang dinamakan sebagai sakratul maut dalam kehidupan mereka. Mereka telah berpindah alam daripada alam dunia kepada alam barzakh. Kita belum melaluinya lagi. Ya, kita belum merasainya lagi. Kita melalui ataupun tidak? Jawabnya ya, pasti kita akan melaluinya. Kerana yang dikatakan sebagai sakratul maut itu, ya, sekuat mana pun kita cuba menghindarinya, mengelakkannya, tetap ia merupakan suatu takdir yang pasti. Ia akan kita semua lalui. Tidak ada yang hidup selama-lamanya di atas muka dunia ini, pasti akan berlaku apa yang disebut, ya tuan-puan sekalian, sebagai kematian. Dalam Al-Quran ini, bila kita melihat kepada penafsirannya sahabat-sahabat sekalian, ya, merujuk kepada surah Qaf ini, muslimin muslimat, sebenarnya Allah ia menjelaskan kepada kita dua kiamat. Ya, dua kiamat. Apa dia kiamat yang pertama? Kiamat yang pertama adalah kiamat sughra dan kiamat yang kedua adalah kiamat kubra. Ini adalah perspektif yang luas yang mesti kita lihat. Ya, selalu Ustazah jelaskan, terutama kalau dalam mihrab coaching, ya tuan-puan sekalian, selalu bagi tahu kita ni kena ada pemahaman yang lebih luas. Ya, perspektif yang lebih luas dalam melihat sesuatu. Kita jangan melihat sesuatu hanya pada juzuk-juzuk yang kecil. Kena lihat secara keseluruhan. Di situlah pentingnya al-fahmu, kefahaman yang menjadi hasil yang besar daripada kita menuntut ilmu. Ya, jadi sekarang kita nak melihat kematian tuan-puan sekalian dengan satu perspektif yang lebih luas. Ya, world view yang sangat besar tuan-puan sekalian, menyeluruh. Apa dia? Mari kita melihat. Ya, bagaimana dalam ayat-ayat yang telah kita bacakan tadi, bila kita merujuk kepada tafsirnya, di sana ahli ilmu ada yang mengatakan, ya, bahawa gambaran yang luasnya adalah kiamat itu ada dua. Ya, kiamat itu ada dua bahagian. Pertama adalah kiamat sughra dan kedua adalah kiamat kubra. Kedua-duanya adalah satu musibah yang sangat besar, satu ujian yang sangat besar yang akan dilalui pastinya oleh setiap manusia. Apakah dia kiamat kecil? Kiamat kecil tuan-puan sekalian, ya, kiamat kecil adalah kematian itu sendiri. Yang kita kata sebagai kematian tuan-puan sekalian, ia adalah gegaran kecil dalam kehidupan kita. Ia adalah goncangan yang kecil. Ia adalah satu gambaran, ya, gambaran yang Masya Allah, Subhanallah. Macam mana kita memandang kepada kiamat tu? Macam mana kita memahami kiamat? Ya, maknanya kiamat itu menyebabkan setiap kita ni nafsi-nafsi, ya, menguruskan hal masing-masing, tak sempat nak menguruskan orang lain, ya tuan-puan sekalian, kehancuran, meninggalkan dunia ini, masuk kepada alam akhirat. Demikianlah tuan-puan sekalian, kiamat kecil yang namanya adalah kematian. Ya, kematian yang disebut pada ayat yang kita baca tadi, waja'at sakratul mauti bil haqq. Ya, maka datanglah sakratul maut itu dengan sebenar-benarnya. Seperti mana kita melihat kematian itu datang dalam sebuah kehidupan, ya, datang pada kaum keluarga, datang pada sahabat handai kita sekarang, ya, kemudian insya-Allah nanti akan datang juga pada kita. Demikianlah kita harus meyakini juga tentang kiamat kubra, iaitu tentang kehadiran dan kedatangan hari kiamat itu sendiri. Sahabat-sahabat sekalian, ya, dan pada ayat yang kita baca tadi tuan-puan sekalian, ya, Allah telah menjelaskan bahawa di sana, ya, Allah telah menciptakan manusia dan mengetahui apa yang dibisikkan oleh hatinya, dan kami lebih dekat kepadanya daripada urat lehernya. So kita tengok dulu pada ayat-ayat yang sebelum tadi, sebelum kita sampai kepada ayat waja'at sakratul mauti bil haqq. Ya, jadi Allah menjelaskan bahawa Allah sangat dekat dengan kita. Ya, dan Allah lebih dekat dengan kita daripada urat leher kita sendiri. Sesungguhnya kami menciptakan manusia. Ya,
penciptaan manusia adalah satu penciptaan yang sangat hebat, yang sangat agung. Dan kemudian Allah menjelaskan, kami mengetahui apa saja yang dibisikkan oleh hati manusia. Subhanallah tuan-puan sekalian, ini adalah di antara ayat-ayat yang menggambarkan, nak mengajak kita kepada apa? Untuk merasa bertambah taqwa dengan Allah Azza wa Jalla. Allah sentiasa dekat dengan kita. Allah mengetahui, jangan kata benda zahir yang kita buat. Ya, jangan kata benda yang manusia pun boleh nampak apa yang kita buat. Bahkan di sana Allah Maha mengetahui apa saja yang dibisikkan oleh hati kita. Apa saja. Tidak ada yang tersembunyi daripada pengetahuan Allah. Ya, tidak ada yang tersembunyi daripada keagungan dan kekuasaan Allah. Semuanya Allah tahu. Dan dalam ayat ini, ya Allah menyatakan wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Dan kami lebih dekat dengannya, yakni dengan manusia yang kami tahu sangat apa yang dibisikkan oleh hatinya, kami lebih dekat dengannya daripada urat lehernya sendiri, urat nyawanya sendiri, tuan-puan sekalian. Dalam ayat ini ada ahli ilmu, ya contohnya Ibnu Katsir mengatakan nahnu di sini maksudnya adalah malaikat. Ya, ada yang mengatakan di sana maksudnya adalah nahnu adalah Allah Azza wa Jalla, dan ada yang mengatakan bahawa nahnu di sini maksudnya adalah malaikat. Wallahu ta'ala a'lam. Ya, yang penting ini adalah gambaran yang mengatakan bahawa ya yang lebih dekat dengan kita adalah Allah Azza wa Jalla, dan Allah menjadikan, ya Allah menciptakan, Allah mengarahkan, memerintahkan ya malaikat, mentakdirkan malaikat juga pada kedudukan malaikat itu sendiri ya lebih dekat dengan, makna sangat dekat dengan kita, kerana sahabat-sahabat sekalian ya bahkan Allah datangkan malaikat di kiri dan kanan kita, di kanan dan kiri kita, ya untuk mengawasi kita. Ada dua perkara di sini ya. Pertama mengawasi kita, dan yang kedua mencatat. Jadi kita tidak pernah bersendirian sahabat-sahabat sekalian. Ya, Allah bersama-sama dengan kita, dan Allah menetapkan pula kepada dua malaikat di kanan dan kiri ya untuk bersama-sama dengan kita dalam sebuah hadis sahih ya. Disebut dalam sebuah hadis sahih, innallaha tajawaza li ummati amma haddathat bihi anfusaha ma lam takallam bihi aw ta'mal bihi. Allah Subhanahu wa taala memaafkan umatku atas bisikan jiwa selama ia tidak diucapkan atau tidak dikerjakan. Jadi ya Allah mendatangkan malaikat di kanan dan kiri mengawasi dan mencatat. Allah maha dekat dengan, sangat dekat dengan kita. Allah maha mengetahui setiap bisikan dalam hati kita. Tapi dengan rahmat Allah sahabat-sahabat sekalian, ya Allah memaafkan apa saja bisikan-bisikan dalam hati umat Nabi SAW selama tidak diucap ataupun selama tidak dijadikan tindakan. Jadi lintasan-lintasan hati ni macam-macam sahabat-sahabat sekalian. Kadang-kadang rasa macam nak marah, kadang-kadang rasa macam tak puas hati, kadang-kadang rasa macam nak berdengki. Tapi ingat, ya insya-Allah dengan rahmat Allah yang maha luas, selama mana tidak diucapkan pada lidah kita, selama mana tidak dijadikan tindakan, tidak dijadikan perbuatan, maka Allah masih memaafkan. Dalam sebuah hadis yang lain sahabat-sahabat sekalian, yang diriwayatkan oleh Abu Umamah disebutkan, katibul hasanati ala yaminir rajul wa katibus sayyiati ala yasarir rajul wa katibul hasanati aminun ala katibis sayyiat. فإذا عمل حسنة كتبها ملك اليمين 10 وإذا عمل سيئة قال صاحب اليمين لصاحب الشمال دعه 7 ساعات لعله يسبح أو يستغفر. Malaikat pencatat amal baik berada di sebelah kanan seseorang, manakala malaikat pencatat amal buruk berada di sebelah kiri seseorang. Malaikat-malaikat pencatat amal baik menjadi pemimpin kepada malaikat pencatat amal buruk. Jika seseorang mengerjakan satu amalan baik, malaikat kanan akan mencatatnya 10. Jika seseorang mengerjakan satu amalan kebaikan, malaikat sebelah kanan akan mencatat 10. Dan ketika mana seseorang itu mengerjakan suatu amal buruk, maka malaikat yang kanan akan berkata kepada malaikat yang kiri, da'hu 7 saat. Tunggu dulu sampai 7 saat. Ya, tunggu dulu sampai 7 saat. La'allahu yusabbihu aw yastaghfir.
mudah-mudahan dia cepat-cepat bertasbih ataupun beristighfar. Tak catat lagi, bagi masa dulu. Ya, manalah tahu lepas dia buat benda tak baik, tiba-tiba dia bertasbih ataupun dia beristighfar kepada Allah. Subhanallah ya sahabat-sahabat sekalian, ya, kita dapat melihat Masya Allah, subhanallah, ya, betapa baiknya Allah Azza wa Jalla, betapa luasnya rahmat dan keampunan Allah. Ya, bila buat baik, cepat-cepat catat 10 terus pahala kebajikan. Tapi bila buat jahat, bagi ruang dulu, bagi tempoh dulu 7 saat. Apa dia? Mungkin dia cepat-cepat beristighfar, mungkin dia cepat-cepat bertasbih, ya, memuji Allah Azza wa Jalla, maka tidak ditulis langsung, tidak ditulis terus, ya, kejahatan yang dilakukan. Sahabat-sahabat sekalian, ya, kita tahu tadi tentang Raqib dan Atid. Ya, Raqib dan Atid yang Allah perintahkan bersama-sama dengan kita. Raqib itu maknanya yang mengawasi. Sebab tu tadi Ustaz kata, ya, ada 2 malaikat kanan dan kiri. Ada 2 tugas. Pertama, mengawasi, melihat, ya, mengawasi dan mengikuti kita. Ini pun sepatutnya kita dah rasa rasa bimbang juga, rasa takut juga, rasa berhati-hati. Kenapa? Sebab ada yang mengawasi sentiasa, ada yang ikut sentiasa. Bahkan sekarang sahabat-sahabat sekalian, ada Raqib dan Atid, ya, yang mengikuti, yang mengawasi. Bukan saja melihat kepada zahir kita, tuan-puan, bahkan lebih dekat kan pada diri kita daripada urat leher. Ya, bahkan Allah mengizinkan kepada mereka. Ya, Allah menentukan untuk mereka melihat bukan saja yang zahir, bahkan yang batin kita juga, tuan-puan sekalian. Ya, niat kita juga akan diperhitungkan, apatah lagi perkara zahir yang kita lakukan. Itu adalah Raqib. Dan Al-Atid, ya, adalah yang sentiasa hadir dan sentiasa siap untuk mencatat. Ya, mencatat, menyaksikan dan mencatat. Maknanya yang menjadi saksi kita selain daripada Raqib adalah Atid. Bahkan Atid ini adalah malaikat yang akan mencatat amalan-amalan kita. Tapi kita harus faham daripada apa yang telah kita huraikan tadi, bahawa malaikat Raqib yang berada di kanan memimpin yang di kiri, sentiasa memberikan arahannya, seperti mana yang telah kita bacakan daripada satu riwayat tadi. Sahabat-sahabat sekalian, ya, zahirnya menunjukkan bahawa setiap perkataan yang kita sebut, apa saja perbuatan yang kita lakukan, semuanya akan dicatat. Ya, dalam sebuah hadis hasan sahih yang lain, ia menyatakan, Innar rajula la yatakallamu bil kalimati min ridwanillahi azza wa jalla ma yadhunnu an tablugha ma balagat yaktubullahu azza wa jalla lahu biha ridwanahu ila yaumi yalqah. Wa inna ar-rajula la yatakallamu bil kalimah min sakhatillahi azza wa jalla ma yadhunnu an tablugha ma balagat yaktubullahu azza wa jalla biha alaihi sakhatahu ila yaumil qiyamah. Seseorang itu mengucapkan suatu kalimah yang diredai Allah Subhanahu wa taala, yang dia tak adalah pedulikan sangat tentang nilai perkataan yang dia sebut tu. Ya, dia tidak menduga bahawa kalimah yang dia sebutkan itu mempunyai pengaruh yang luar biasa. Tetapi perkataan yang dia sebut itu mendatangkan redha Allah. Lalu Allah Subhanahu wa taala menetapkan redanya hingga ia bertemu menghadap kepada Allah. Masya Allah, subhanallah. Ya, satu kalimah yang Allah redai, walaupun kita tak perasan pun, ya, kita tak adalah fikir, kita tak sedar pun kalimah itu mempunyai pengaruh yang sangat besar. Ya, sehingga Allah redha dengan kalimah itu. Ya, dan Allah redha kerana satu kalimah tadi, sehinggalah kita bertemu dengan Allah. Sampai kita mati, tuan-puan sekalian, sampai kita dibangkitkan, Allah redha dengan satu kalimah yang kita sebut masa kat dunia, sampai kita bertemu dengan Allah. Demikian juga sahabat-sahabat sekalian, wa innar rajula la yatakallamu bil kalimah. Ya, demikian juga seseorang yang bercakap satu kalimah, tapi kalimah itu Allah sangat murka, Allah sangat benci dengan kalimah tersebut. Walaupun orang yang cakap tu mungkin tak perasan pun, tuan-puan sekalian, bahawa kalimah itulah yang mendatangkan kemurkaan Allah. Dan Allah menetapkan kemurkaan tu sampai hari dia bertemu Allah. Wal-iyazubillah. Ya, wal-iyazubillah.
Ya, sehinggalah dia bertemu Allah sampai hari kiamat, tuan-puan sekalian, Allah tidak redha dengan satu kalimah yang disebut oleh seorang hamba. Jadi maknanya apa, muslimin muslimat sekalian? Ya, daripada ayat-ayat yang kita lihat tadi, sebelum kita sampai kepada ayat waja'at sakratul maut bil haqq. Ya, satu perkara yang kita kena sedar sahabat-sahabat sekalian, bahawa bagaimana kita hidup. Bagaimana cara kita hidup? Apa perkataan yang selalu keluar daripada lisan kita? Apa perbuatan dan tindakan kita? Apa keputusan kita? Apa yang selalu menjadi fokus perhatian kepada pemikiran kita, kepada kehidupan kita? Semua itu akan membawa kepada nilai ataupun akan memberi pengaruh kepada kematian kita. Jangan kata sebuah kehidupan 10 tahun tuan-puan, 50 tahun, 40 tahun, pastilah itu lebih lama kan? Satu kalimah je. Satu kalimah je dalam hidup ni, ia boleh menjadi apa? Boleh membawa kita kepada keredaan Allah selama-lamanya kepada kita sampai hari kita bertemu Allah. Dan begitu juga satu kalimah saja tuan-puan sekalian, silat-silat hari bulan, ia boleh mendatangkan kemurkaan Allah sampailah kepada hari kiamat. Jadi subhanallah sahabat-sahabat sekalian, ya, di tengah-tengah tadi kita menyebut tentang luasnya rahmat Allah, baiknya Allah, maha pengampunnya Allah, maha penerima taubatnya Allah. Tapi kita jangan lupa bahawa sebagai manusia yang menginginkan kematian husnul khatimah tuan-puan sekalian, kita mesti berada pada kondisi, pada keadaan al-khawfu war-raja. Iaitu rasa takut dan rasa harap kepada Allah Azza wa Jalla. Takut dengan kemungkinan-kemungkinan, dengan azab Allah. Ya, sesungguhnya azab Allah itu pedih, hukumannya pedih. Ya, Allah berkehendak apa saja tuan-puan sekalian. Jadi kita takut. Kita takut dengan azab Allah. Adanya al-khawf yang menyebabkan kita semakin dekat dengan Allah Azza wa Jalla. Yang menyebabkan kita semakin berhati-hati, bertakwa. Manalah tahu hari ini merupakan hari terakhir kita. Manalah tahu bulan ini merupakan bulan terakhir kita. Adanya khauf, rasa takwa kepada Allah. Bersama-sama dengan sayap yang kedua, iaitu raja, rasa harap dengan Allah. Ya Allah, kurniakan kami husnul khatimah. Ya Allah, jadikan penutup kami ini adalah amalan yang baik, perkataan yang baik. Jadikanlah ya Allah, ya, saat aku kembali kepada Engkau, saat kematianku sebagai saat yang terbaik dalam hidupku. Jadi ini harapan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi bila kita melihat tuan-puan sekalian, desain kematian ini sangat berkait dengan cara hidup kita. Kalau cara hidup kita tuan-puan sekalian penuh dengan ketakwaan kepada Allah, sentiasa ingat malaikat kanan ada, malaikat kiri ada, ya, malaikat yang menemani, mengikuti, menyaksikan, menjadi saksi ada, malaikat yang mencatat ada, kita rasa bertanggungjawab terhadap apa yang lisan kita cakap, terhadap lintasan-lintasan hati kita nak jaga hati kita biar baik. Kenapa? Sebab Allah Maha mengetahui apa yang ada dalam hati kita. Kita rasa malu dengan Allah Azza wa Jalla. Ya, ketika mana Allah melihat dalam hati kita busuk, hati kita kotor. Semua ini tuan-puan sekalian sangat signifikan menjurus kepada apa? Kepada desain kematian yang kita sebut. Hati kita tuan-puan sekalian, ya, adalah sesuatu yang kita sebut sebagai raja. Ya, yang Nabi katakan sebagai raja. Menjadi raja, tindak tanduk perkataan kita. So orang yang subhanallah ya tuan-puan sekalian, orang yang menjaga supaya hatinya adalah berada pada keadaan qalbun salim, hati yang sejahtera, insya-Allah ini adalah golongan yang insya-Allah diberikan taufik hidayah pertolongan oleh Allah Azza wa Jalla untuk menikmati husnul khatimah. Ini adalah harapan dan sangkaan baik kita dengan Allah Azza wa Jalla. Itulah kekuatan kita. Sentiasa berharap dengan Allah, sentiasa bersangka baik dengan Allah Azza wa Jalla. Allah tidak akan menzalimi hamba-hambanya. Allah itu maha adil. Luruskanlah hati kita. Luruskanlah niat kita. Ya, teruslah membersihkan hati kita. Sebab apa? Sebab bila kita cerita tentang kematian tuan-puan sekalian, ia bukan lagi satu gambaran zahir semata-mata. Ya, kadang-kadang bila kita tengok orang berada di atas pelantar kematian tuan-puan sekalian, apa yang kita nampak pada zahirnya hanya orang yang terbaring saja. Kita tak nampak apa pun, tak nampak pun malaikat datang ke, tak nampak pun apa yang orang tu nampak. Ya, kita tak tahu lebih selain daripada kita cuma berada di sisi dia dan melihat dia berada di atas pelantar kematian. Ya, tempat pembaringan kematian.
Kalau zaman-zaman COVID ni lagilah tuan-puan sekalian. Kita kadang-kadang cuma diberikan dengan menggunakan teknologi saja. Ya, pihak hospital bagi tengok, ini dia mak kamu, ini dia ayah kamu, ini dia adik-beradik kamu. Ya, sudah saat dah nazak dah. Dah sampai pada waktu sakaratul maut dah. Kita hanya boleh lihat je. Kita boleh menangis, kita boleh lihat, kita boleh doakan. Apa yang dialami oleh orang yang sakaratul maut, itu tidak nampak dengan mata zahir kita, dengan mata kasar kita. Subhanallah tuan-puan sekalian, demikianlah dalam hidup. Kita jangan fikir benda yang zahir saja. Jangan fikir benda yang nampak dengan mata kasar dia. Sampai waktu, belum masuk alam barzakh pun lagi. Belum masuk hari kiamat pun lagi. Kiamat sughra ni tuan-puan. Apa dia? Kematian. Yang bermula dengan sakratul maut. Pada saat nazak tu tuan-puan sekalian, waktu itu sudah tidak dibicarakan tentang zahir. Itu bukan keadaan zahir semata-mata. Ya, waktu tu tuan-puan sekalian, macam mana kekuatan hati kita untuk menempuh? Ya, bagaimana lisan kita untuk tetap, hati kita untuk tetap sehingga boleh mengakui la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, jadi muslimin muslimat sekalian, perkara pertama yang ustazah nak sebut di sini, sahabat-sahabat sekalian, desain kematian sangat berkait dengan dua perkara. Pertama adalah kualiti hidup kita masing-masing. Kualiti perkataan yang kita sebut. Kualiti amalan yang kita lakukan. Ya, dan yang kedua, ia berkait dengan tazkiyatun nafsi. Ya, sekuat mana kita menguruskan tentang penyucian hati sehingga insya-Allah mudah-mudahan kita beroleh hati yang sejahtera. Ya, itu adalah poin yang pertama terhadap desain kematian yang kita bincangkan. Soal kualiti kehidupan kita akan bawa kepada soal kematian, dan yang kedua adalah tentang kualiti tazkiyatun nafsi. Ya, kesungguhan kita dalam penyucian jiwa, insya-Allah tuan-puan, Allah tidak akan sia-siakan. Allah akan bantu, Allah akan mudahkan ya terhadap bila sampai waktu kita berada pada saat-saat nak meninggal dunia, ya, sakratul maut, nazak dan sebagainya. Yang kedua, sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, ya, kita bercakap tentang desain kematian. Baik. Yang kedua, muslimin muslimat sekalian, berikan tumpuan untuk memohon keafiatan daripada Allah Azza wa Jalla. Yang kedua, berikan tumpuan untuk memohon afiat daripada Allah Azza wa Jalla. Ya, afiat yang kita fahami adalah kesejahteraan. Mungkin ya muslimin muslimat sekalian, kita rasa macam ini benda biasa je. Ya, kita rasa kita ada banyak permintaan-permintaan yang lain, kita ada banyak hajat doa-doa yang lain. Nak dibandingkan dengan doa afiat, mungkin segelintir kita mengambil sikap sambil lewa. Ya, kita ada banyak lagi doa-doa lain, doa-doa hebat kita rasa. Tapi sahabat-sahabat sekalian, antara doa yang sangat hebat adalah doa memohon afiat. Tolong fahami afiat ini dengan sebenar-benar, ya, dengan hakikat yang sebenar-benarnya. Afiat adalah kesejahteraan. Hidup yang sejahtera, mati yang sejahtera, dalam alam barzakh juga kesejahtera, dibangkitkan juga dengan kesejahteraan, dunia akhirat dengan sejahtera. Afiat memberi makna yang sangat besar. Ya, ustazah bacakan satu hadis Nabi SAW daripada Mu'adz bin Rifa'ah, daripada ayahandanya. Beliau mengatakan, qama Abu Bakr Siddiq 'ala al-mimbar thumma baka. Abu Bakar As-Siddiq telah berdiri di atas mimbar, kemudian beliau radhiyallahu anhu tiba-tiba menangis. Thumma baka faqala, dia menangis dan dia mengatakan, qama fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ama awwalin 'alal mimbar. Kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, pada tahun pertama Nabi kita Muhammad, iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah berdiri di atas mimbar ini, kemudian baginda telah menangis. Subhanallah, yang tengok Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ya tuan-puan. Ini Ustaz pernah ceritakan hari Rabu, hari Selasa baru ni kita cerita pasal perubahan kerana Allah, dan banyak kita menyebut tentang Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ni ikut ya mencontohi apa saja yang Nabi buat tuan-puan sekalian.
Kalau kat tempat tu Nabi SAW pernah menangis, bila Sayyidina Abu Bakar pergi tempat tu, kat situ juga Sayyidina Abu Bakar menangis. Ikut semua. Ya, kalau kat situ Nabi pernah senyum, Sayyidina Abu Bakar pergi kat situ juga Sayyidina Abu Bakar pergi senyum. Ya. Macam kita tengok bila Nabi tengok daging kan yang disalai, yang dibakar, Nabi menangis. Sayyidina Abu Bakar ikut je, terus menangis, tak tanya apa pun. Lihat dalam apa ni riwayat ni tuan-puan sekalian, Sayyidina Abu Bakar naik di atas mimbar yang Nabi pernah naik tuan-puan sekalian, dan Nabi pernah ketika mana tahun yang pertama Nabi naik di atas mimbar tu Nabi menangis, lalu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq juga naik atas mimbar tu dan menangis. Dan apa kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq? Nabi pernah naik kat sini menangis, thumma baka faqala, dan baginda Nabi SAW saat menangis itu telah berkata, salullahal afwa wal afiyah fa inna ahadan lam yu'ta ba'dal yaqini khairan minal afiyah. Ketika mana Nabi nangis tu Nabi kata apa? Mohonlah kepada Allah. Mohonlah kepada Allah keampunan dan keafiatan. Yakni keselamatan, kesejahteraan. Mohonlah dua perkara ni. Apa dia? Afwa dan afiyah. Keampunan dan kesejahteraan. Sesungguhnya tidak ada pemberian yang lebih baik yang diberikan kepada seseorang setelah keyakinan selain daripada keafiatan. Ya, maknanya kalau kita merujuk kepada apa yang Nabi sebutkan ni tuan-puan sekalian, pemberian terbaik yang Allah berikan kepada seseorang pertama adalah keyakinan. Keimanan yang mantap, keimanan yang teguh, keyakinan yang sebenar-benarnya kepada Allah, kepada Rasul, ya, dan perkara-perkara yang Allah perintahkan untuk kita yakin. Kedua, selepas keyakinan tuan-puan sekalian, pemberian yang terbaik adalah afiah, keafiatan. Ya, dan Ustazah bicarakan tentang soal afiah ni tuan-puan sekalian, ia adalah pada bab al-janazah dalam kitab Sahihut Targhib wa Tarhib. Kita nak bincang pasal mati ni. Ya, nak bincang pasal mati. Nak bincang pasal jenazah tuan-puan sekalian. Kita semua adalah calon jenazah. Sampai waktu pasti Ustazah akan jadi jenazah. Tuan-puan akan jadi jenazah. Dalam kitab Sahihut Targhib wa Tarhib disusun. Sebelum masuk sampai cerita mati, sebelum masuk pasal cerita jenazah, tuan-puan sekalian, cerita dulu apa akan terjadi bila mati. Macam mana nak pergi sampai kepada mati. Maka dalam bab al-janazah, didahulukan tuan-puan apa dia? Pohonlah keafiatan daripada Allah. Sebab afiah ini adalah pemberian yang terbaik selepas kurniaan yang namanya adalah yaqin. Kurniaan yang namanya keyakinan. Ya, jadi ketika mana Ustazah merujuk juga kepada kitab ni tuan-puan sekalian, ya, di pihak Ustazah sendiri pun terasa, ya Allah ya Tuhan, ya janganlah aku ni terlepas, tertinggal. Ya, mohon kepada Allah tentang afiah. Baru kita faham dan baru kita terasa tuan-puan sekalian. Sebab kita dah baca hadis ni kan. Baru kita terasa, ya Allah besarnya cerita mohon afiah ni. Selepas keyakinan, pemberian terbaik adalah afiah. Ya, sebab apa? Sebab bila diberikan kesejahteraan tu tuan-puan sekalian, maka ia akan bawa sampai kepada persoalan kematian kita sendiri. Bukan saja cerita mati, bahkan cerita hidup. Hidup mempengaruhi mati. Saling pengaruh mempengaruhi. Ya, dalam hadis yang lain tuan-puan sekalian, daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, ya, beliau berkata Nabi SAW bersabda, "Ma min da'watin yad'u biha al-'abdu afdal min Allahumma inni as'alukal mu'afati fid dunya wal akhirah." Tidak ada doa yang dipanjatkan oleh seseorang hamba yang lebih utama daripada doa ini. Lalu Nabi SAW mengajarkan doa ini. Tuan-puan tolong hafazkan doa ni. Ya, senang saja, pendek saja. Apa doanya? Allahumma inni as'alukal mu'afah fid dunya wal akhirah. Al-mu'afata. Al-mu'afata. Allahumma inni, okey, ikut sama-sama ya sahabat-sahabat. Allahumma inni as'alukal mu'afata fid dunya wal akhirah. Ya Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu keafiatan di dunia dan juga di akhirat. Allahumma inni as'alukal mu'afata fid dunya wal akhirah.
bacalah sebanyak-banyaknya. Ya, sentiasa ingat, aku mohon sejahtera ya Allah, sejahtera pada lisanku, sejahtera pada hatiku, sejahtera hidupku, sejahtera dalam makna yang sangat luas dan menyeluruh. Allahumma inni as'alukal mu'afata fid dunya wal akhirah. Dalam hadis yang lain, tuan-puan sekalian, daripada Abu Malik Al-Ashja'i, daripada ayahandanya radhiyallahu anhuma, anna rajulan atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqal, ya Rasulullah, kaifa aqulu hina as'alu rabbi? Qala qul. Seorang lelaki datang jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu berkata, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagaimana aku nak berucap saat memohon kepada Tuhanku? Baginda menjawab, ucapkanlah Allahumma ghafirli warhamni wa'afini warzuqni. Ya Allah, ampunilah hamba, kasihanilah hamba, anugerahkanlah keafiatan kepada hamba dan berikanlah hamba rezeki. Sambil baginda mengumpulkan jari jemari baginda, buat macam ni sambil baginda mengumpulkan jari jemari baginda, sesungguhnya kata-kata ini mengumpul buat kamu kebaikan dunia dan akhirat. Maknanya sambil Nabi sebut Allahumma ghafirli warhamni wa'afini warzuqni, Nabi kumpul macam ni. Ya, jari jemari baginda yang mulia, Nabi kata demikianlah terkumpulnya kebaikan, kesejahteraan untuk kamu dunia dan akhirat. Jadi ini adalah di antara bacaan yang kita baca. Ini bacaan yang kita baca masa duduk antara dua sujud. Jadi lepas ni tuan-puan sekalian, kita terasa sangat bila kita duduk antara dua sujud, sebenarnya kita sedang memohon kepada Allah, ya, satu permohonan, kurniaan yang sangat besar, kurniaan yang sangat hebat yang Nabi pernah ajarkan kepada seorang laki-laki ketika mana dia bertanya nak minta macam mana dengan Allah. Dan Nabi telah tunjukkan berkumpulnya kebaikan dunia dan akhirat bila kamu berdoa demikian, berdoa begini, iaitu Allahumma ghafirli warhamni wa'afini warzuqni. Dalam bacaan antara dua sujud tu panjang sikit kan, tak ada masalah. Tapi semua empat ni pun masuk juga. Atau kita boleh baca pada masa-masa bila-bila saja. Allahumma ghafirli warhamni wa'afini warzuqni. Allahumma ghafirli, minta ampun dulu. Warhamni, sayangilah kami, kasihilah kami. Wa'afini, afiatkanlah kami ataupun afiatkanlah aku. Warzuqni, berilah rezeki kepada aku. Kemudian ya, pada riwayat yang lain, hadis hasan sahih tuan-puan sekalian, daripada Ibnu Abbas radhiyallahu an, beliau mengatakan Nabi SAW bersabda, ya Abbas, ya Abbasu amman Nabi SAW akthir minad du'ai bil afiyah. Wahai Abbas, perbanyakkanlah mohon afiat. Perbanyakkanlah daripada doa, ya, yang mohon afiat. Maknanya doa-doa mohon afiat ni kena diperbanyakkan. Ya, jadi termasuklah sahabat-sahabat, ya, kita belajar doa terbaik pada waktu Lailatul Qadar pun tuan-puan sekalian adalah, ya, doa memohon keampunan dan keafiatan daripada Allah Azza wa Jalla. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya, itu di antara doanya. Jadi sahabat-sahabat sekalian, perkara kedua dalam desain kematian adalah berikan perhatian kita supaya kita selalu memohon doa-doa keafiatan daripada Allah Azza wa Jalla. Ya, doanya sangat pendek yang telah Ustazah kongsikan tadi. Antara doanya adalah Allahumma inna as'alukal mu'afata fid dunya wal akhirah. Ya, termasuklah doa-doa yang lain. Allahumma inni as'alukal afiyah. Ya, boleh saja. Yang penting kita tu terarah. Ya, terarah, fokus perhatian kita kepada apa? Mohon afiah daripada Allah. Ya, maknanya bila kita mohon afiah, ya tuan-puan sekalian, selalu mohon afiah, kita pun rasa tenang. InsyaAllah, mudah-mudahan kehidupan yang sedang kita lalui ini adalah makna kepada afiah yang Allah berikan kepada kita. Nanti ketika mana kita berada, ya, pada pelantar kematian, ya, pada saat kematian, ya, itu juga memaknai menyeluruhnya makna afiah dalam kehidupan kita. InsyaAllah sahabat-sahabat, pada esok hari, ya, Ustazah akan sambung lagi poin yang ketiga dan seterusnya. Dan pada esok hari tuan-puan, kita akan kongsikan ayat lain juga tentang kematian. Dan insyaAllah pada esok hari juga Ustazah akan kongsikan, ya, beberapa adab ketika mana, ya, kita sakit.
Sebab biasanya tuan-puan sekalian, sebelum kematian tu akan datang fasa sakit, ya. Pada biasanya lah, lazimnya. Ada je orang mati mengejut, ada je orang mati masa tidur, ya tuan-puan sekalian. Tapi lazimnya ada isyarat dulu, ya. Apa dia lazimnya? Datanglah asbab, ya, sebab musabab tu namanya sakit. Jadi kita nak jaga juga adab-adab ketika sakit. Kenapa? Ia juga menjadi sebuah desain kematian. Ya, bagaimana kita nak olah supaya ia memberi pengaruh yang baik kepada kematian kita. Jadi insya-Allah kita akan kongsikan, ya, pada esok hari bagaimana adab-adab, ya, orang yang sakit tuan-puan sekalian. Mungkin satu ketika kena kat kita, siapa tahu kan, ya. Jadi kita mohon supaya semuanya dalam keadaan afiah, sejahtera semua. Sihat sejahtera. Anda kata Allah uji dengan apa-apa ujian pun, ia ada kesejahteraan juga. Jadi insya-Allah kita akan bertemu pada pagi esok. Dan Ustazah hari ini sahabat-sahabat nak memberikan tumpuan, ya, untuk menjemput sahabat-sahabat sekalian, ya, pada hari Jumaat yang penuh barakah ini, supaya dapat sama-sama kita memberikan sedikit sumbangan kita, infak kita, ya, kepada Yayasan Integrasi Al-Huffaz, ya, pada hari ini. Sebab kita nak berikan tumpuan untuk membantu sahabat-sahabat kita pada fasa pandemik COVID-19 ini. Ya, termasuk juga, ya, kepada saudara-saudara kita sekarang, ya, di sebelah utara sana di Kedah yang mengalami banjir, ya, ada kematian, ada kemalangan jiwa, ada kecederaan dan sebagainya. Ya, jadi kita akan sama-sama bantu. Untuk pengetahuan sahabat-sahabat, insya-Allah, ya, tim daripada Yayasan Integrasi Al-Huffaz dan bekerjasama dengan Muslim Care Malaysia Society, ya, di mana Ustazah dengan Dr. Azhar juga merupakan duta Muslim Care Malaysia Society. Kami akan bekerjasama insya-Allah pada minggu ini, pada hujung minggu ini, ya, untuk berada di sebelah utara sana, memberikan bantuan, sumbangan dan telah termasuk juga, ya, pergi kepada beberapa buah hospital, ya, memberikan sumbangan dan bantuan dari segi peralatan dan juga keperluan-keperluan perubatan dan rawatan. Jadi insya-Allah mudah-mudahan, ya, muslimin muslimat dapat bersama-sama dengan kami, ya, memberikan sumbangan untuk kami salurkan. Untuk pengetahuan tuan-puan sekalian, ya, saluran-saluran ni di antara sumbangan yang sempat Ustaz nak cakap lah, ya tuan-puan, ya, yang telah menerima sumbangan tuan-puan sekalian. Antaranya adalah Persatuan Orang Buta Malaysia. Ya, Persatuan Orang Buta Malaysia ni termasuk kami bagi pada persatuan tu untuk diagihkan, dan juga termasuk, ya, 12 orang yang kami beri langsung kepada, ya, orang-orang buta yang sebenarnya merupakan di antara golongan, ya, yang menghadapi kesukaran sangat, ya, pada waktu pandemik ni. Mereka, ya, biasanya buat urutan kan, masaj kan, tapi kita pun tahu urutan pun tak boleh masa pandemik ni kan, masa PKP. Jadi kami bantu, ya, mereka di Persatuan Orang Buta. Ya, kami berikan kepada NGO-NGO. Banyaklah tuan-puan, ya, nak sebut di Labuan, di Sabah, di Pahang, di Kuala Lumpur. Dan insya-Allah menjadi komitmen kami sebenarnya adalah untuk, ya, menyenaraikan semua sumbangan-sumbangan yang telah diberikan. Ya, kami sedang memperkemaskinikan Facebook page Yayasan Integrasi Al-Huffaz supaya masing-masing boleh nampaklah, ya, ke mana kita salurkan sumbangan-sumbangan tersebut. Jadi silakan tuan-puan sekalian, ya, bersama-sama dengan kami dan doakan agar Allah mengurniakan ketakwaan kepada kami, sentiasa memberikan kami taufik dan hidayah. Tagline kita adalah dengan Allah semakin taat, dengan manusia semakin bermanfaat. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguhkan dengan tasbih kafarah dan suratul As. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah.
Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah, meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup dengan-Mu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalam-Mu aku bahagia ya Allah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah, meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah
atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup denganmu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalammu aku bahagia.